dros omni, ac olai Duw ein wyneb dros omni. Mae gwirthiau Galilea ar y syched yn Samaria, ar y dacrau yn Methania, dros omni. Mae'r llaw fi'n torri'r bara dros omni. Mae'r geiriau pur lefarodd dros omni. Mae'r dirmika ddioddefodd dros omni. Mae gwerth y cyfiawn hwnnw ar y croes yr hoelion garw, ar y chwpan chwerw dros omni. Mae gwaith